Papa kuki watsize umutima wanje urikuza, iyo ntekereje kubya byanje amarira aranyuzura. Ariko ndagusaba imbabazi Allah w'impuhwe, ntunsige unyobore mu nzira y'ukuri. Imana ni nyirimbabazi, ntigera itureka, ndi umunyabyaha ariko niringiye imbabazi. Sala yanje n'urugendo rwanje, kurebera n'umutima wose, nkwinginze imbabazi. Papa kuki watsize, Mana mbabarira, ntunsige, oh ya Allah. Ni wowe ushobora guhindura umutima wanje. Papa kuki watsize, Mana mbabarira. Nanje ndi umunyabyaha, hari ibyo ntakoze neza, ariko niringiye impuhwe za Allah ziteka. Iyo ngize intege nke, ndavuga subhanallah, uduha imbaraga zo guhora mu nzira y'ukuri. Imbuto zanje ntera ni mugisha wawe, ibigeragezo n'amarira byose ni isomo. Komeze gukorera jana, komeze gukora ibyiza. Papa kuki watsize, Mana mbabarira. Ntukareke umutima wacu wicishe bugufi, uduhe imbaraga zo gukora ibyiza. Turi abana bawe, dushaka urukundo rwawe. Papa kuki watsize, Mana mbabarira. Papa kuki watsize, Mana mbabarira, ntunsige, oh ya Allah. Uru rugendo rutoroshe, ariko turi kumwe nawe. Papa kuki watsize.